Good afternoon, country people dem. We glad for meet up wuna for this side for Equinoxe Tori House. Inside chapter for this afternoon, we go talk palava for accident wey e don pass for Douala here. One e happen na for that side so wey dem dey call am say wetin? Dem dey call that place na Rue 5 for inside L'An 2000, for place wey L'An 2000 bar e dey. Na four woman dem be dey inside motor wey motor e jam. So so for chapter for accident, we go talk wetin wey pass for that side so for Mboppi. Two okada people dem, as so we dey talk, dem dey for inside hospital. As so we dey talk for this side, so so for sika accident wey e pass for Douala, so so for Douala, for place wey dem dey call am say wetin, for inside Matepe. We go talk palava fire wey e burn some house. So family people dem dey sleep their first night for outside. Wetin wey newspaper dem sef sef dey talk, we go bring am this afternoon. Big Pa talk, e dey tell we say wetin? Say no matter how wey your village e far away, e must to ever dey for corner another village. No matter how wey your village e far away, e must to so so dey for corner another village. Na Ekane Divine Ekale for District Hospital for Bafoussam, e send we Big Pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon, country people dem. Na last one this for inside the week. We go begin tori for this afternoon na palava for accident. First, we go take wuna go for place wey dem dey call am say Rue 5, na for corner L'An 2000 bar for inside Bepanda. Na for there wey dey so accident be happen this early morning time. And tori wey be enter for we ear, na motor wey na four woman dem, dem be dey for inside, and na so so woman e be dey drive the motor, and dem tell we say e dey so motor e be dem go chop life, dem be dey turn back for house around that kind na 4 o'clock this early morning time wey accident e happen. But according to tori wey enter for we ear, we never fit for talk if person don die, but none of the woman dem e no be don die, as wey dem carry all dem dey go for inside hospital. Na for place wey dem call am say Deido. Na for that side so dem carry the woman dem go hospital. Make wuna sabi say this accident e dey happen na after wey e dey so plenty people dem, dem be don already talk this palava for accident. Na motor that wey e chakara so for inside this palava for accident, country people dem. And make wuna sabi say this accident na so so because of woman, na woman and mimbo wey e make this motor so e jam enter na for different store for that side so for Rue 5 for corner L'An 2000 bar. Na for there wey e dey so this accident e pass. Na woman e be dey drive the motor, and I dey fit talk say wetin, na four woman dem, dem be dey for inside the motor. Na the number that for motor, Littoral 527 ID. Dem say na for sika plenty mimbo wey the woman dem be don drink before dem be dey turn back for house. The woman sef sef e lost sense, e be check say e be dey enter na for e house. E no be sabi say e be dey enter na for some store wey e dey for corner dey. Country people dem, na for there wey one time, one time, dem jam so all the four woman dem, one woman e comot, no mark e no comot for e skin, but three of the other woman dem, country people dem, dem all dey get wound. And as wey we dey talk, all dem dey dey na for Douala for Deido District Hospital. Na for there wey e dey so dey shidon, wey drip e dey pass for their skin and other small small kind thing dem. But na the accident that, no man e no die. We thank God. Population sef sef for that side for Rue 5 dem be comot. You fit see blood inside the motor. You see the blood no, wey e mean say all dem so dem comot with blood for their skin, apart from one woman. And dem dey blame this accident na for on top plenty mimbo dem wey the woman dem don drink am. If you look am fine fine, na store that for some person wey motor e go jam sotey even chakara the door this early morning time around 4 o'clock. Na im wey this accident happen, wey this woman dem, dem be dey turn back for house after wey dem don go chop life for outside. Na the accident that for inside Rue 5. Another one wey pass na for Mboppi, for corner Boulangerie de Akwa, na for dey too wey another accident happen this morning time. The two okada people dem wey dey concern for inside that accident, as wey we dey talk, dem sef sef dey dey for inside hospital. But sabi say traffic e be dey na different level for that accident wey e pass so for place wey dem dey call am say wetin, for that side wey dem call am say Mboppi, just for corner Boulangerie for Akwa. Na for dey wey this other accident e pass, wey na some gongoro e chakara some two okada dem for game, e move two okada dem for game, country people dem, before e waka on top the okada dem. But sabi say no of the okada man e no die, and no of the okada man too e no be carry any person for back. And inside this accident, country people dem, make wuna sabi say inside this accident, na for talk say wetin? Na for talk say traffic e be happen small for this accident wey happen for that side so for inside Mboppi, country people dem, and na just for corner church wey dey for that side for Mboppi, just for corner church for Église Évangélique for Mboppi side dem. Sabi say just for corner too, we get Boulangerie de Akwa too wey dey for corner. Na dem gongoro that wey e make the accident, wey e jam two okada dem, e put dem all for ground. The okada sef sef na dem that wey wuna dey try for, we go try for dey waka small small for reach for that side wey e dey so the accident be happen, for seka say people dey only stand up, dem dey check. The boy dem sef sef wey dem be be inside this accident, dem be carry dem quick quick run go for hospital for seka say dem get wound. Na the okada that, one of the okada dem that wey chakara, wey na gongoro e waka on top. But lucky lucky say e no kill any of the okada man, and lucky too say on top that okada na only dem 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 be dey for on top. We go continue tori. We take wuna now so go for side wey dem dey call am say Bafang. We turn back for this village wey 31-year-old boy wey dem dey call yi say Chachua Martial, e hang for seka woman. Make wuna sabi say this chapter, sotey now we never so so get the true true tori for back this die wey this boy die for that side so for village, for that side wey dem call am say Bafang. But according to the three different side for tori wey we hear am, dem dey try for tell we say na woman e be dey inside the palava. Some one dem dey try for tell we say na woman wey dey so e dey get for make knock door. Other one dey say woman don run marriage. Other one dey dey talk say e dey so woman e no be well, so dem no be wan go make knock door wey woman e no be well. Na all the kind one dem so. Sotey now we never get the true true side for that tori for that boy so wey die for that side for Bafang. We go jump that tori, we go for that side for Manyemen for talk different tori for this afternoon. Country people dem, we go for Manyemen side for talk this other palava for tori. Just for sabi say for Manyemen side, e don turn na big big country Sunday. Country people dem, na country Sunday wey don dey happen for that side so for Manyemen. Just for sabi say all people dem for inside Manyemen, dem don run comot for their house for seka this palava wey dey pass for Northwest and Southwest. All business people dem, dem don lock their store dem, dem go dem, and na so too we dey talk. Even place dem wey e be dey boom for night, no nothing no dey happen. People dem wey dey sell their small small cocoa dem sef for road on top this chair dem, and even one dem wey dey sell their zwazwa fuel, no man e no dey again for that village wey dem call am say Manyemen, for seka this palava wey dey happen for that side so for Northwest and Southwest. Na one of the hot place dem that for inside Manyemen. No nothing no dey happen again. People dem for oil wey dem dey sell for road, zwazwa, no man too e no dey, for seka say all man e dey fear. All people dem, dem don run enter for inside bush for seka this palava for Northwest and Southwest wey e dey happen for inside we country. We go take wuna, we jump go for different side for talk another tori. Na palava for road. We enter for inside place wey dem dey call am say John White. John White na quarter wey dey for inside Mabanda for Douala 4 municipality. Road for enter John White na big big trouble, country people dem, as wey all side na so so water hole and water wey don tanap. E dey make am wey e dey so people dem sef sef dem dey hear bad when rain e fall for that side plenty. Dem no dey get no one place wey dem fit stand up their foot as wey rain e dey fall for that side. E dey make am now say wetin, all people dem for that side so for John White quarter, na for inside Douala here, country people dem, dem get for dey look out anytime wey e dey so the rain rain e fall. Even business people dem, dem get for put the kind thing so that when rain e fall, e no go fit for enter, or dem fit get road wey dem go enter. But we dey hear say mayor sef sef for that side, e don talk say dem go struggle for do something for the road, for seka say the road na big big disgrace, and the road e dey cause plenty trouble. When rain e start fall for that side, e dey make am wey all place water e dey turn up, and people dem sef sef dem no dey get place for put their foot dem on top. So dem dey beg, and mayor sef sef for that side, e don talk say e don hear. As wey we dey hear, ngomna delegate and dem, dem get for go do some work for that side so that dem fit put dem small tar dem for that their road, so that when rain e go fall, dem no go over hear bad again as wey dem dey hear. Na palava for wait and palava for see as wey the thing e go pass. We go talk palava fire now wey e pass for that side so for Makepe, country people dem. This fire e burn na some man e house, and sabi say since yesterday wey fire e happen, people dem don sleep na for empty air. I say people dem don sleep na for empty air, and na for seka say wetin? For seka say inside this fire, e burn all thing, e comot am for outside. Even pin, dem no comot am for that fire wey e catch for place wey dem call am say Makepe. Well, we go turn back too for that tori. Any other time wey we turn back for inside the tori, well, na the fire that, as wey wuna dey see am so, country people dem. And the fire, as wuna hear, e burn all people their house, all the family house, e burn all thing, all book dem. And e be dey na only chapter for people dem for cry on top this fire wey e happen for dem. No man e no sabi the next place wey dem get for go after wey fire e burn all thing for inside house. Even pin, as wey I talk, dem no comot am for outside. All thing wey dem get am for inside the house, all thing, pikin their clothes, tele, radio, if dem be get am, all thing, money sef, all thing e lost for inside that fire so wey e burn for place wey dem call am say Makepe. Na so we finish tori for this afternoon, country people dem. But before we go, make we enter for inside wetin wey newspaper dem sef sef dey talk. The Guardian Post wey e dey for outside this morning, e talk say wetin? Palava Musonge Commission wey e waka go for that side for Bamenda, the kana come good wey dem give am for dem, e be dey na wowo one. According to the Guardian Post, e dey tell we say wetin? Ni John Fru Ndi and some other people dem, dem talk say no be na the commission e go get medicine for cure sick wey e dey worry people dem for Northwest and Southwest. Inside the same chapter for the Guardian Post, you go read tori wey e concern wetin? E concern even Zinedine Zidane, wey him sef sef like head boy for Real Madrid, e don talk say wetin? Say e no go remain like head boy for that side so for Real Madrid after wey official official e put e wetin? E put e book say e no go be again for Real Madrid. Mfundi SDO sef sef e dey for inside tori as wey sef sef e dey drag rope with the SDF people dem for that side so inside this palava for wetin? Palava say dem be waka naked for 20th May, as wey dem be waka naked for before Nkunkuma. Other tori dey dey for inside the Guardian Post wey you fit read am for this afternoon. The Post Weekender sef sef e dey for outside. Inside the Post Weekender, you go read tori wey talk say wetin? Plenty of the people dem wey dem get for write exam just now for GCE, dem dey na for inside Buea, na for seka say wetin? For seka say plenty of the pikin dem wey e dey so dem be comot for Muyuka, gun e be hala for that side, so dem dey now na for inside Buea for continue for write GCE exam. Na so too dem dey tell we as wey Pa Fru Ndi e talk say wetin? Big big pomporompom for Issa Tchiroma wey e sef sef e don blow na lie for palava this die wey e happen for that side so for Pinyin. The one e dey happen after wey Pa Ni John sef sef e be waka e go for Pinyin for go make e own small investigate. Na so too inside the same The Post Weekender, dem dey tell we say 80% for people dem wey dem don run comot for Northwest and Southwest for inside this palava, dem dey shidon na for inside bush, according to wetin wey United Nations agency e talk am. Other tori dey dey for inside The Post Weekender wey you fit read am, country people dem, wey wuna sef sef wuna go sabi thing wey dey pass for country. The Info sef sef e dey for outside. The Info wey dey for outside for the moon, e talk say wetin? E so so turn back for talk say confusion e dey for on top this die wey e pass for that side so for Pinyin. According to wetin wey The Info talk am, if ngomna talk man or ngomna e don talk say wetin? all people dem wey dey kill am for that side so for Pinyin na terrorism. Pani John and other people dem wey dey shidon for Pinyin, dem don talk say that people dem wey dey kill am na people dem wey dem no be even get gun. The info sef sef e go sotey for talk say wetin? Say Nkunkuma e don talk say make dem open investigate on top this palava wey e never get tail. Inside the info too, you fit read tori wey concern new big man for ELECAM. Sabi say dem put yi inside the week. The info e talk all thing wey you fit for sabi about the new big man wey e dey for ELECAM. And sabi say the info, 1,000 people dem dey for yi back wey dem dey read am all time. Na the small one dem that wey we bring am for wuna for this afternoon. We wan say big thank you for all people dem wey dem don make am say make day and make the week e waka fine. For that side for Kumba, we get Oga Lai wey dey tanap anytime wey you call him. For Buea side, we get Derek Jato for that side so for Limbe. David Simaimo dey for dey. For side wey dem call am say up country, Bamenda, Mbu Stella and Jeannie Edmond, na dem be eye for ambassador. You reach for that side for Loum, you fit meet up with Jacques Nomolom, yi sef sef dey answer present for Kupe Manenguba side. Even for that side for Moungo, you fit meet up Sirin Jemba for Melong side. For inside Douala here for that side for Bonaberi, you meet up with Chief Robert Mukube. Anything wey dey happen, e go tell we. Na so too for town, you meet up Steve Ebule or Claude Ukwa, AKA HTC. All dem, dem go talk say present anytime wey you call for dem. We wan say happy born day, happy birthday for you, Nazie Sylvie, wey get number 1 year on top your age this afternoon. Pidgin News Debate, 12:30, 1:30, Saturday. Make no man no miss. Wuna hold am tight. John White na quarter wey dey for inside Mabanda for Douala 4 municipality. Road for enter John White na big big trouble, country people dem, as wey all side na so so gutter hole and water wey don tanap. E dey make am wey e dey so people dem sef sef dem dey hear bad when rain e fall for that side plenty. Dem no dey get no one place wey dem fit stand their foot as wey rain e dey fall for that side. E dey make am now say wetin? All people dem for that side so for John White quarter, na for inside Douala here, country people dem, dem get for dey look out anytime wey e dey so the rain e fall. Even business people dem, dem get for put the kind thing so that when rain e fall, e no go fit for enter or dem fit get road wey dem go enter. But we dey hear say mayor sef sef for that side, e don talk say dem go struggle for do something for the road, for seka say the road na big big disgrace and the road e dey cause plenty trouble. When rain e start fall for that side, e dey make am wey all place water e dey tanap and people dem sef sef dem no dey get place for put their foot dem on top. So dem dey beg, and mayor sef sef for that side, e don talk say e don hear. As wey we dey hear, ngomna delegate and dem, dem get for go do some work for that side so that dem fit put dem small tar dem for that their road, so that when rain e go fall, dem no go over hear bad again as wey dem dey hear. Na palava for wait and palava for see as wey the thing e go pass. We go talk palava fire now wey e pass for that side so for Makepe, country people dem. This fire e burn na some man e house, and sabi say since yesterday wey fire e happen, people dem don sleep na for empty air. I say people dem don sleep na for empty air, and na for seka say wetin? For seka say inside this fire, e burn all thing, e comot am for outside. Even pin, dem no comot am for that fire wey e catch for place wey dem call am say Makepe. Well, we go turn back too for that tori. Any other time wey we turn back for inside the tori, well, na the fire that, as wey wuna dey see am so, country people dem. And the fire, as wuna hear, e burn all people their house, all the family house, e burn all thing, all book dem. And e be dey na only chapter chakara the door this early morning time around 4 o'clock. Na im wey this accident happen, wey this woman dem, dem be dey turn back for house after wey dem don go chop life for outside. Na the accident that for inside recent. Another one wey pass na for Mboppi, for corner Boulangerie de Akwa. Na for dey too wey another accident happen this morning time. The two okada people dem wey dey concern for inside that accident, as wey we dey talk, dem sef sef dey dey for inside hospital. But sabi say traffic e be dey na different level for that accident wey e pass so for place wey dem dey call am say wetin, for that side wey dem call am say Mboppi, just for corner Boulangerie for Akwa. Na for dey wey this other accident e pass, wey na some gongoro e chakara some two okada dem for game, e move two okada dem for game, country people dem, before e waka on top the okada dem. But sabi say no of the okada man e no die, and no of the okada man too e no be carry any person for back. And inside this accident, country people dem, make wuna sabi say inside this accident, na for talk say wetin? Na for talk say traffic e be happen small for this accident wey happen for that side so for inside Mboppi, country people dem, and na just for corner church wey dey for that side for Mboppi, just for corner church for Église Évangélique for Mboppi side dem. Sabi say just for corner too, we get Boulangerie de Akwa too wey dey for corner. Na the ngongoro that wey e make the accident, wey e jam two okada dem, e put dem all for ground. The okada sef sef na dem that wey wuna dey try for, we go try for dey waka small small for reach for that side wey e dey so the accident be happen. For seka say people dey only stand up, dem dey check. The boy dem sef sef wey dem be be inside this accident, dem be carry dem quick quick run go for hospital for seka say dem get wound. Na the okada that, one of the okada dem that wey chakara, wey na gongoro e waka on top. But lucky lucky say e no kill any of the okada man, and lucky too say on top that okada na only dem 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 be dey for on top. We go continue tori, we take wuna now so go for Good afternoon, country people dem. We glad for meet up wuna for this side for Equinoxe Tori House. Inside chapter for this afternoon, we go talk palava for accident wey e don pass for Douala here. One, e happen na for that side so wey dem dey call am say wetin? Dem dey call that place na Rue 5 for inside L'An 2000, for place wey L'An 2000 bar e dey. Na four woman dem be dey inside motor wey motor e jam. So so for chapter for accident, we go talk wetin wey pass for that side so for Mboppi. Two okada people dem, as wey we dey talk, dem dey for inside hospital as wey we dey talk for this side. So so for seka accident wey e pass for Douala, so so for Douala, for place wey dem dey call am say wetin, for inside Makepem, we go talk palava fire wey e burn some house. So family people dem dey sleep their first night for outside. Wetin wey newspaper dem sef sef dey talk, we go bring am this afternoon. Big Pa talk, e dey tell we say wetin? Say no matter how wey your village e far way, e must to ever dey for corner another village. No matter how wey your village e far way, e must to so so dey for corner another village. Na Ekane Divine Ekale for District Hospital for Bafoussam, e send we Big Pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon, country people dem. Na last one this for inside the week. We go begin tori for this afternoon na palava for accident. First, we go take wuna go for place wey dem dey call am say Rue 5, na for corner L'An 2000 bar for inside Bepanda. Na for dey wey dey so accident be happen this early morning time, and tori wey be enter for we ear, na motor wey na four woman dem dey be dey for inside, and na so so woman e be dey drive the motor, and dey tell we say e dey so motor e be dem go chop life, dey be dey turn back for house around that kind na 4 o'clock this early morning time wey accident e happen. But according to tori wey enter for we ear, we never fit for talk If person don die, but no of the woman dem e no be don die, as wey dem carry all dem dey go for inside hospital. Na for place wey dem call am say Deido, na for that side so dem carry the woman dem go hospital. Make wuna sabi say this accident e dey happen na after wey e dey so plenty people dem, dem be don already talk this palava for accident. Na motor that wey e chakara so for inside this palava for accident, country people dem. And make wuna sabi say this accident na so so because of woman, na woman and mimbo wey e make this motor so e jam enter na for different store for that side so for Rue 5, for corner L'An 2000 Bar. Na for there wey e dey so this accident e pass. Na woman e be dey drive the motor, and I dey fit talk say wetin, na four woman dem, dem be dey for inside the motor. Na the number that for motor, Littoral 527 ID. Dem say na for sika plenty mimbo wey the woman dem be don drink before dem be dey turn back for house. The woman sef sef e lost sense, e be check say e be dey enter na for yi house, e no be sabi say e be dey enter na for some store wey e dey for corner dey. Country people dem, na for there wey one time, one time dem jam so all the four woman dem. One woman e comot, no mark e no comot for yi skin, but three of the other woman dem, country people dem, dem all dey get wound. And as wey we dey talk, all dem dey dey na for Douala, for Deido District Hospital. Na for there wey e dey so dey shidon, wey drip e dey pass for their skin and other small small kind thing dem. But na the accident that, no man e no die. We thank God. Population sef sef for that side for Rue 5 dem be comot. You fit see blood inside the motor. You see the blood no, wey e mean say all dem so dem comot with the blood for their skin, apart from one woman. And dem dey blame this accident na for on top plenty mimbo dem wey the woman dem don drink am. If you look am fine fine, na store that for some person wey motor e go jam sotey even for side wey dem dey call am say Bafang. We turn back for this village wey 31-year-old boy wey dem dey call yi say Chachua Martial e hang for sika woman. Make wuna sabi say this chapter, sotey now we never so so get the true true tori for back this die wey this boy die for that side so for village, for that side wey dem call am say Bafang. But according to the three different side for tori wey we hear am, dem dey try for tell we say na woman e be dey inside the palava. Some one dem dey try for tell we say na woman wey dey so e dey get for make knock door. Other one dey say woman don run marriage. Other one dey dey talk say e dey so woman e no be well, so dem no be wan go make knock door wey woman e no be well. Na all the kind one dem so. Sotey now we never get the true true side for that tori for that boy so wey die for that side for Bafang. We go jump that tori, we go for that side for Manyemen for talk different tori for this afternoon. Country people dem, we go for Manyemen side for talk this other palava for tori. Just for sabi say for Manyemen side, e don turn na big big country Sunday. Country people dem, na country Sunday wey don dey happen for that side so for Manyemen. Just for sabi say all people dem for inside Manyemen, dem don run comot for their house for seka this palava wey dey pass for Northwest and Southwest. All business people dem, dem don lock their store dem, dem go dem, and na so too we dey talk. Even place dem wey e be dey boom for night, no nothing no dey happen. People dem wey dey sell their small small cocoa dem sef for road on top this chair dem, and even one dem wey dey sell their zuazua fuel, no man e no dey again for that village wey dem call am say Manyemen, for seka this palava wey dey happen for that side so for Northwest and Southwest. Na one of the hot place dem that for inside Manyemen. No nothing no dey happen again. People dem for oil wey dem dey sell for road, zuazua, no man too e no dey, for seka say all man e dey fear. All people dem, dem don run enter for inside bush for seka this palava for Northwest and Southwest wey e dey happen for inside we country. We go take wuna, we jump go for different side for talk another tori. Na palava for road. We enter for inside place wey dem dey call am say John White.